Rwy'n dod o Ben Llwyn yn agos i Aberystwyth yn wreiddiol, ond rwy wedi byw yng Nghaerdydd nawr ers blynyddoedd maith. Bob Evans. Roedd fy mam yn canu o'r llyfr yma, sef Gems of Welsh Melody, gan John Owen, Owain Alaw. Ac prynes i gitar. Ac ar y gitar nes i ddysgu chwarae'r geinciau yma'n gynta. Wedyn y ffidil. Mae yna rhywbeth ynglyn â thôn ffidil sy'n ddeniadol iawn, rwy'n meddwl. Wel, yn gynta, rwy'n canu'r Belle Isle March. A'r ail dôn yw Dŵr Glân, ac enw arall ar y dôn yw Rhiad Teirw'r Dyffryn. Don Tatum a wnaeth y ffidil,
a wnaeth e crwth i mi hefyd. Ond y crwth rwy'n canu heddi, Guy Flockhart nath y crwth. A mae'r ddau neithurwr o Gaerdydd. Maen nhw'n byw yng Nghaerdydd. Mae'r crwth yn ffenestr i fyd tôn, hollol wahanol i'n byd ni. Heddi, dyn ni'n defnyddio equal temperament. Ac wrth gwrs, gyda'r crwth yn adeg y crwth, o'n nhw'n defnyddio system o diwnio yn syth o Pythagoras. A dyna beth rwy'n defnyddio i diwnio'r crwth ac i ganu'r crwth hefyd. Ac rwy'n hoff iawn o wneud hynny a gwrando ar a pethau wahanol sy'n dod mas o'r offeryn. Mae yna cywydd gofyn telyn yn dweud 600 a gaid o fantais ac yn y llaw yn gan llais. A mae hynny'n wir ac yn enwedig am crwth gai. Guy Flockhart. Enw'r dôn yw Walsingham, un o ganeuon mwyaf poblogaidd yr unfed ganrif ar bymtheg. Roedd y bardd o'r enw Richard Hughes, tua 1650, nath e faled, un o faledu cyntaf sydd i gael yn yr iaith Gymreig. Ac mae'n debyg iawn o'r geiriau bod e'n galaru bod y byd pabyddol wedi mynd.